Ndzi nga rili ku fana na xihlangi, kambe ndzi ta timiyelela hikuva ku tiva Xikwembu ntsena. Mara xirilo xa mina hi xinkulu aka wena hosi. Hakunene ku faka maxaka na ku faka vanghana swi vangela vusiwana amoyeni. U nga sala u fumile swinene evuton'wini, mara ku luzekeriwa hi munhu wa switwa ku ku fambe nchumu wukulu wa ku tikela na ku tsundzuka makwerhu Jeketa le Salem. Ku famba ka wena n'wana bava, kereke ya hlangana ni yo sala yiwa, na sweswi ku lo sala marhumbu. Hakunene nyiko hi nyiko loko yi suka ka Xikwembu. Kokwani Bishopo le Falano na n'wina na mi tsundzuka, hikuva loko hi landzelela history ya Zioni na n'wina mi hlayiwa kona. Loko hina hi researcha hi kuma leswaku hi n'wina mi nga pfula tikereke leta ku tala hikuva xitifiketi hi n'wina mi ri na xona. Vafambili va makwerhu va fambi ni maxaka, vafambili va makwerhu va fambi ni maxaka. Ndzi nga rili ku fana na xihlangi, kambe ndzi ta timiyelela hikuva ku tiva Xikwembu.